Ah, non avete la macchinetta? No. Gavemo butà via, eh. No so, forse che gabia meso sta roba, eh. Chi xe? O avevate le calde, cosa avevate? Sì, ma mica feno mal, cusì no savevo come fare. Cosa ti fa? Acidità. Acidità. No, più che altro. Sta bolendo. Ma sicuro. Ma più che altro, Monti, ma almeno sta tipa qua, ti sai, ti vedi? Ogni tanto sì. L'importante xe quelo. Ma com'è? Bela, carina? Normale. De spada? Oh, te sè che xe qua un coso geriatrico. E senti che ga dito che xe inamorà de mi parché ga visto i oci cusì, che no vol nisun de mi. Ah, me tocava lavar la roba. Oh, e fumava 30 sigarete al giorno. Oh. E mi ciama, e a camera là, mi ciama un taglietto. Ma, la roba, ma dai, spiegami un attimo. Sì, però è una stecca. Ma Monti, cos'è che lavorava invece? A stecca e sigarete. 50 euro, scansa. Monti fa qualcosa? No, mi vado a magnare, ti meti i tovaglioli. Sì, allora se mesi là, su là. Scolta. Ah, no, quello. Monti. No, io fato un regalo. Ieri te voglio fare pace. Per fare pace. Cos'è? Un sasso? Un sasso. Guarda, Luca, Luca. Non aprire però, perché si gira. Per far pace. Dai, no, ho capito cos'è, tieni un attimo. Allora, seconda persona che mi dice. Dillo. No, no, adesso no. Vai, Luca. Sì, un regalo. Oh, Luca. Però Monti, dai, però puoi fare pace adesso. La seconda persona che mi dice. Sì, dopo facciamo pace, intanto ci devo pensare un attimo. Devi pensare. Guarda che, pace, amore, fratello. Eh? Bravo, bravo, forse pace, amore, fratelli. No, io non bevo cafè, perché buto a magnare sul cafè. Vabbè, magari adesso io. Si è spento il caffè? Si è spento. Che porco. Dica, signor. Ci mi ha segnato contro Ismael Koné. Anche Koné de Sassuolo? Cazzo, cosa che ha mischiato anche in stadio, bastardo. In stadio canterò per te. Sei unica, magica unione, che bello è. Fa vedere le maschere, mi piacciono le maschere. Eh, no, prima devo fare però sul telefono, se no te le faccio vedere. Di Halloween. Canterò per te. No, il posto là. Maschere di Halloween. Gas. Luca, mi ti è che roba che se lascia paura. No. No, quello ormai non parla. Ti ho detto una cosa a me e una cosa a te. Ti vesti di Halloween. Ormai, da te. Ah. Guarda che potremmo qua. Sei già vestito di Halloween. Uno, due, tre, quattro, cinque. Fai già paura. Uno, due, tre, quattro, cinque. Ma copiato qua. Guarda che su. Non ti tagli la barba. Bisogna che ti metti sul fuoco grande, però sul bolso. Ma copiato qua. Non ti tagli la barba, mo. Che mi cria caroma, eh? No, ma copiato qua. Ah, non so piato qua. Vuoto dispositivo. Solo lì. La legame na dopo cusina. Michele Loreana. Via dopo tra cusina, no. Cos'è che andava su video? E io so fato su. Mi che ia cavo, ma, Signora, perché che avete cambiato casa? Parché iera masa granda. Go meso el piato co la partia che mancava. Eco. Varda che boie. Sì, lo so, ma no xe coto ancora. Marco, sito pì vecio de Aldo, sito pì zovane? Eh, pì zovane. Eh, pì zovane. Pì zovane. Ah, bon, so pì vecio qua, Angelo. Aldo fa dicembre, qua. Varda che dicembre. Anca mi fa dicembre. Varda che, varda che dicembre. Ah, Angelo, speta, go da dirte na roba, go da dirte na roba. Mi go organizà, visto che fai 40 ani, te faso na bela festa de compleano, femo. Ma mi go furgotà, go fare co amici, vegneva anca me cugino. Ah, gavevo fato fare un live mi par compleano. Col Bonso, Iron. Luca. Eh, pol vegnir in Barboio, a Grilo, femo Grilo. Ma se pol fare anca musica, se pol fare roba, se pol organizare. Sì, sì, sì. Ghe chiedo anca a me amico. Al bar Grillo. Sì, bar Grillo. Ah, se conta qua, tacà, dove se conta le vespe. Ah, domani che se pol organizare na serata, quindi. O se no femo do compleani, te ne fai un altro. Io ho un tatuaggio. Organizata na festa fata ben, coi live e tuto, con la musica tua. O compleano faso sabato, e domenica femo. Eh, va ben, dai, vedemo cosa che... Al piercing qua. Alora, come... Dove hai il tatuaggio, Gucci? Qua de sinque. Sai che mi me so morto anca a me. Come sinque? Uno sinque. Ma no, uno è quello là. Questo? Aspeta. Cobra K. Guarda, questi. Ah, ma data de nascita me so tatuà. Ma non ti sei tatuato per la data di nascita. Ma non ti sei tatuato il nome della morosa, dopo lasciato, uno si è messo una croce quando si è lasciato, si è messo una croce. Insoma, mi no so mica mato, la morosa no la go, gnanca no la vojo. Vago per i altri. A Giulia Marotta. No, xe morosa. No, xe fidanzato, xe morosa. Giulia Marmotta. Ieri insieme co Laura me ga molà par mesajo, deso no vojo più saverne. Maschio alora deso. No, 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 proprio, proprio no. Il Monti xe pronto, se concede il Monti. No, no, no. Ieri su. Scolta, ma ora decidite, sì o no? Te lavo, sì o no? Ah, già, qua buta sta. Vien fora un secondo, vien fora un secondo. Varda che xe tropo qua. Bisogna che costare carega, no costano tanto qua. No, le stiamo, no. Angelo, se ti ga el telefono, te condividi un pochi de video, parché se no i vede, o te condividemo insieme, se no. Se ti ga voglia. Lo ga publicà ieri su Facebook. No, come l'intervista anca, la gente no lo ga visto. Su Facebook ti si prende gente, ma se no... Anca sto omo lì era bruto, senti. Chi xe? Bonso? Sì, sì. Bonso el Cobra, tanta roba. Se cambiava i camere, manco là, metete, manco serte a porta, giusto? Ciao. Se vedeva tuto. Ti te la scusi. Dai, noi vogliamo sentire un dico Bonso in playback. Monti, ti te nascondi a parlar, ti te vergogni. No, no. Pure, pure. Guarda che bel peluche. Io, no, non vedo nessuno, solo io. È tuo, Bonso, questo peluche? Sì. No ghe sta in leto, però. Cosa che dito che mi dormo in leto? Ma leto xe divano? Sa che xe morto el cacio? Eh, mi ga dito anca gnente, ciò. Xe morto el cacio, xe morto el cacio, dai. Oh, ma cosa fa dir che no xe da parte? Ancora crua? Sì, ciò, ti ga, dai, pasiensa. Mi tocava andar drio via el cacio. Tocava andar drio via el cacio. Prima che se taca. Sempre solo io, posso mettere tutti. E vedi che al volte che vai drio, se vede. Adesso qualcosa però, sì. Iera anca bel, tirare acua dentro. E via lì. Cosa prezzo, che a mi no me piaxe prezzo. Varda che to bicere paio che se fa tuto cafè. Ma così, come va? Ah, sì, cica. Quindi mi cerca. Come cica? Xe fora el portacenere. No te vol cafè pa meter belo qua? Quanto zucaro vol? Sì, sì. Due. Ne meto sempre due. Eh, però xe caro zucaro, però. Amaro no me piaxe de amaro. Xe l'unico cafè che no me piaxe amaro, quelo dele cialde, quelo dela machineta me piaxe anca amaro. E se no va magnando, eh. 30 sigarete compravo. Ma scusa, intanto che si non so. Parfin co le mani lo se lavava gnanca. Quando fai el cafè deso? Vai, oh. Vedi, ha deto che ga le maniche rote. Smisiala. Adeso vedi cosa. Ma scolta, devo prenderlo duro. Cusì. Cusì? Sì. Adeso lo casco. El cafè meso zo, Dio bon. Stavo bravo. Ancora a magnare, che bello. Mi siamo pure. So fata al contrario. No so, zucaro. Ah? Salvo, mi mando, poso pubblicare anche io. Adeso copio. Ma cos'è il video però? No, forse. No. Faccia il nome sotto. Ah, guarda che... Salute, punti. Quanti bichieri che xe qua? Tuto a posto, dai. Uno, due, tre, me ne manca due. Dov'è che ga fato Angelo? Sì. Quindi viaggio che a casa, come se vede. Cosa bea? Uno, due, tre, quatro. Quindi via che a casa c'è, a casa, non mi pare. Varda che bui. No, anche perché se no non dite, se no non dite, perché se no sarebbe fatti 10 anni. Sì, se no... Io quando sto qui fuoco. Se fosse tu riuscissi a farli portare. O no? Dopo vedemo. Sa fare sensa fare magnare, se vuoi. Ovvio. E ora te buta a far pasta frita col prosciuto, tute ste robe, che se a mi no me piaxe. Ocia, musa, dopo che demo la roba. Speta che la finestra sarà via. Oddio. Guarda che video di pesca qua si stanno allontanando. Un video di pesca. Infatti avevamo fatto... Ah, sì, sì, che volevo sì un altro video di pesca. Famoso, un video di pesca. Il continuo delle lezioni di pesca parte 1. E ora c'è so cugin che ga nome Davide e fa... Sì, sì. E fa, "Varda", ga dito, "varda che el toso se inamora de ti, ah, me spiaxe, ma no vojo nisuni. A vojo un oto pure, quindi." Basta, mama. Sì. Per già ormai. Oh, che so, i matrache. Sì, ma... Basta, no ancora. Ma manca un po' poco, no? Sono un piron per piacere, vai, eh. Ma la mia mia. 30% pironi, guarda. Tuti i pironi che se ha. Varda che manca anca na sedia. Sì. Poi, che se va. Qua, queste. Ce ne sono solo due. Sì. Hai butà pepe, no, par caso? No. Beh, aspeto, aspeto un poco gli altri. Guarda, guarda. El viajo pure da finire. Anca cortei anca. El corteo come era, pasta? Dopo, se mangiamo qualcos'altro dopo. Ah, no, un secondo. Gli altri arrivano? Che li sto aspettando. No te mangi mia? No, no, sto aspettando gli altri. Mancava uno. Davide! Eh? Aspeta un atimo. Cosa xe? Vieni qua. Dimmi. Posto, mancava ancora un pocheto. Sì, poca, sento, basta poca anca, no mi sento. Cosa xe el to piato? Varda, varda, proprio qua, ma proprio, varda, basta poco, ma xe pure voialtri che... Mica se fumo, dai, basta cusì, basta cusì, varda che questa, no. No, varda che roba. Perché te sono... Cosa xe el tuo? Ma xe bona anca. Ovvio che xe bona, l'ho fata mi. No. Sì, xe bon, varda cosa che ti ga verto l'acua, ti... No, speta, speta. Speta un atimo, no go gnanca visto, te devi dirme, speta. E devi far scampare con i ladri. Parché no pensavo che... Io no mica me... Ah, na cosa, me ga verto l'acua dela docia, me ga bagnà. No so, eh. Fora, andiamo, fora, fora. Davide, cosa ti è successo? Vuoi mangiare? No, no, lo stesso si scusa, dai, vabbè. Sì. Coglione io che ci ho creduto a lui. Adeso come timo noi sta. Vabbè, dai, no finiso mica. Varda che altro, senti. No te la... No. Devo vedere a capire la scena. Ma tanto sono buoni miei. Faccio io, sì, io no dobbiamo capire se ci sta, no? Ma sono stato solo... Intanto, se bisogna, posso passare. No, sarà una sola, comunque. Dai, lui fa spazio. Dove formaio? Vabbè, un po' fermo. Dove formaio? Buono, buono. Ah, no, xe morto un altro. Formaggio? Sì, formaggio. No, no, no. Questo è un bravo naturale. E dove che acua naturale che ho messo? Bel el vin. Quelo che vojo fare. Tieni. Ai, ai, no devo vedere. Degustazione. Sì, piano piano pure. Beh, un po' da staccare. Coglioni, coglioni, io ci ho creduto. Lo so, io. Ma ti sei come io la cappella di tu, no, sì, no, sì, hai ragione, sono io che coglione che ci ho creduto. Proprio così è meglio l'acqua pura, però. Invece di vestiti non usati. Ma alla fine con l'apertura come andava? Beh, Brian era anca via, era Maya che era rimasta in testa. Iron. Quello era nome. C'è la butta qua. Luca. Luca, quello? Sì. Masa Luca lì. Quello de fora se chiama Luca. Sì. Ma non vien dentro, non capisco il motivo. Voi tanti che Luca. Adeso Maya dopo lascia posto. Ieri abituà a stare a casa mia, no? Pare un anno perché fa... Ma adeso in casa de Apse, sì? Meto a mangiare, Luca. Che xe abita qualcun altro? Luca. Eh? Senti, casa de là, chi che xe adeso? Luca. Sì. Come no? Dove mesi? Mi vado. Alora, speta 2 minuti, finiso a magnare, parché se dopo finio. Ah, ma no ghe xe n'altra carega de acua? No, no ghe xe gnanca tanto posto, parché altro. Ma che altro su che sai? Alora qua. Ah, ma bisogna che se buta anca. Ma el bicer gavevo za, però, mi. No va, stai via. Qua. Uno bevo una mano qua. Ti go vuto fare vin? No, no, ancora no, basta. Me gira la testa. Una degustazione. Sì, ma un asagio di vino me ga dà, parché gera per quei che compravano. Vuto fare un asagio de questo? Xe bon, certo. No, no. Oh, dai. No, me gira la testa, perché prendo farmaci, io non dovrei neanche bere alcol. Ma xe vin. Xe alcol. Quanto mai bevo? Due. Eh? Un due, ma due. Bevo acqua, bevo. Bevo, bevo. Fa male, no se sbaglia. Cosa? Mi co l'acua me faso la docia. Ah! Bela risposta. Anca al Monti. Ma xe col ragù la pasta? No, co la matriciana. Cazo. Vai con la pasta asciuta. No, ve lavo là, che no. Sta parito. Sì, ma ti ghe xe ti, ah, ti ga finìo. Ma fame un piasere, va, fame un piasere. Grazie. Dai, se sta sugando. Tutto el formaggio qua. Sì, sì. Sono qua. Tanto per cosa? Allora che ho montato una roba. Vai. Mi portai in cimitero, volevo casare la sposa. Ah, va bene. È questo il mio bicchiere? Sì. Quello che ho già. Senti, poi. Sì, sì. No, xe che qua machina piena, ah, ho visto qua. Che ti hai fatto, parli? Sì. La machina tua come xe? Mecanico. E se ga comprà la machina, che la machina rota. Aveva usà la pompa del... Ah, blu, la picola. La pompa del... Ah. Buon appetito. Parché dopo me ne vuta, eh. Sì, sì, sì. E iera mai corente. Ma poi tornando a Castello, qua, mamma mia. Cosa fa? Da quel... Iera un bel toso, ma anca malo, da... E vedo, ma dame mi la fotografia, che sapia mi domani che to cugnada, Stefania, che xe tu, la pasticeria, che domanda a ela, a mi te me domandi. Una volta vao là, trovo sentà su la tomba. Sul marmo, pareva che chi iera. Luca, mi pasa la ciave, per piacere. Iera, Davide, come xe sta pasta? Bona. Visto che ti ga salà però el polo. Ma che piano, eh? No, parché tanto che sa i pomodori dopo. No so tanto. Sì, dai, che semo, dai. Ma a casa tanta pasta asciuta come qua? Dipende. Dipende. Quando ginnastica, no se sa ben, quindi capisci. Questo... Sì, faso ginnastica prima de andare in leto. Guarda che no sa ginnastica. Portare bicere tuto el giorno. Sto mangiando, Botte, non fare il video. Davide, ti vedi un po'. Deso la bicicleta eletrica, no so quanto che dura. Davide, ti vedo leggermente bagnato, puoi dirci cosa è successo? Niente di particolare. Ovvero? Cucinando, o no? Cucinando, almeno mi è arrivato un po' di acqua in... Ma non è che qualcuno ti ha chiuso in doccia e ha aperto l'acqua, no? A parte che te te si pisà doso. Alora se ti... Oh, la xe fata giusto dopo la pagina. No, no ga fato gnente, xe riuscìo anca a bagnarse, xe riuscìo. Ma te portava fea de formaio da mangiare? Portava el formaio? No go capìo. Te portava formaio da mangiare par mi? Già, no, el formaio, già là. No vojo più, va. Mi vojo più da mangiare. Ah, insoma, no. Semo qua, scusa. Go portà i biscoti, sto dolceto. Ah. Parché al Monte se ciama gnente. E quello che pansa. Se magna manco cattivo. Me piaxe magnar. Te vedi come al Monte dopo. Al Monte ghe piaxe el caso. Eh? Però sì che piaxe, no? El caso nero. Eco. Come se xe fata pasar tuto el coso. Eco, pasiensa, tropa pasiensa par far. Però, Monti, una domanda, a te ti piace più la donna con l'uccello o il maschio con le tette? Nessuno dei due. No, ma se dovessi scegliere. Nessuno dei due. Ma ti piace la ragazza in carne o male? Queste sono domande giuste. No, dai, ti faccio una domanda, ma devi rispondere subito. Secondo te un trans? Anche a pisa sai che un omo co tete o una dona col caso? Può essere, tutte e due, può essere, prima sei stato uomo, adesso diventa donna, essere donna. No, no, ti ga capìo, Davide. Secondo te un trans è un uomo con le tette o una donna con la teta? Una donna col caso. Ok. Eh? Basso. Sito sensa? Spero che no piova, parché qua tuti i dì piove. No, vera più che basta, sti giorni qua. Ah, ghe meto un ceroto sul naso. Cosa xe un ceroto sul naso? Se no me scapo, me scapo. Bisogna tirarse libero, se volese mejo sensa ceroto. Allora, decisione finale, Monti. Monti. C'è ancora qua? Basta. Sì, guarda. Davide, decisione finale. Non saprei adesso. Io mi metto qua su. Vieni qui. Mettiti in dentro perché si suda. Vieni qua. Dopo, dopo vengo là. Cos'è che la cica? La sigareta, Luca. Luca. Eh? Ma xe un cico. Perché? Ma no, fumare un cico per fumare. Guarda che ne sa me figlie qua. Ma io non fumo. Già. Pronto? Casa coi amici, no pol più fare da mangiare, no pol più mangiare. Parché te si fermà? Sì, in bar. Va in bar? Sì, che va. Me ga domandà se va a fare un giro in bar. Quelli che va in basso Marta, e anca machina. A sta a 200 metri da qua. Con cosa vai a pie? Vedo, Angelo. Guarda, un'amica. A me apena ciamà. Ma se vai via via, dopo noi dovemo andar via anche noi. Dai, sì, dai. 600 metri, dicendo che dove volevo prima, non arrivare lì. E allora ci spostiamo tutti in bar. Sì. Offre Bonso. No, ok. Ma to mama vol andar in cimitero, ga dito. Ma in cimitero no se va apena magnà, dopo te resti. Mi no, vuto se va adeso, vuto se va pì tardi. Ah, ok. Come fa un bar, mi dice, dice. Speta, che xe Andrea Lovato che ga na domanda da far. Io voglio un consiglio del player Bonso e Cobra, co la K, su come approcciare dal vivo una tosa, me ga chiesto. Ma mi no go mai aprocià co na ragasa, xe sempre vegnù loro par parlar co mi. Ah, eco. Vabè, ragasi, mi sto qua. Adeso viajo in piedi, ti buti in machina. Dopo, fià, dopo.